Je vais parler de Brassens comme un enfant parle un peu de sa maman. Tous les enfants sont un petit peu amoureux de leur maman. Et puis d'ailleurs, qu'on nous comprenne bien, enfin qu'on me comprenne bien quand je dis ça, vous comprenez, je n'évoque pas du tout Georges Brassens avec des bigoudis en robe de chambre le matin. Mais je veux dire, je ne veux pas du tout disséquer Brassens, je n'en ai pas le droit, et en plus, il le fait infiniment mieux que moi. Donc Brassens étant une porte ouverte, je n'ai pas du tout envie de l'enfoncer, j'ai envie simplement de vous faire pénétrer dans son salon, et non pas du tout dans sa chambre. Voilà. Brassens a une manière bien à lui de poser certains problèmes. Mais il les pose, oh, il les pose pas, il les dépose en réalité. Parce que Brassens, je crois qu'au fond de lui, Brassens ne croit pas aux solutions. Je crois que Brassens ne croit pas aux disciplines que nécessite une solution. Il n'y croit pas, il dépose ça. En réalité, comment vous dire? C'est un arbre de Noël, Brassens. Il ne croit pas qu'il est là pour faire de l'ombre. Il croit simplement qu'il est là pour amener un sourire à des enfants qui regardent ça. Une nuit de Noël. Et les enfants étant nous, ils posent tout de même au bout de ces branches, non pas simplement des boules scintillantes ou des guirlandes, mais ils posent certains petits points d'interrogation qui ne scintillent pas, mais qui vibrent au fond de notre cœur. Brassens doit constater une forme d'espoir, il ne doit pas en être fier, parce qu'il est trop intelligent que pour s'envoyer des fleurs, parce qu'il se découvre un peu d'espoir. Et puis d'un autre côté, il se heurte à cette envie de bonheur qu'il doit avoir envie de distribuer du coin de son sourire. J'insiste sur le sourire de Brassens, qui est le plus beau sourire d'homme que je connaisse d'ailleurs. Dans la chanson, en général, ce sont toujours des amours malheureuses. Je trouve ça assez séduisant, les amours malheureuses. Dans la vie, c'est un peu plus embêtant. Mais dans les chansons, j'aime assez même des amours qui ont pu être heureuses dans la vie. J'aime assez les transformer et les rendre malheureuses. J'aime bien qu'il y en ait un des deux qui s'en aille. J'aime bien que la femme s'en aille un jour. Comme au beau jour de nos 20 ans, par ce clair matin de printemps, j'ai voulu revoir tout là-bas l'auberge au milieu des lilas. On entendait sous les branches les oiseaux chanter dimanche, et ta chaste robe blanche paraissait guider mes pas. Tout avait l'air à sa place, même ton nom dans la glace, juste à la place où s'efface quoi qu'on fasse toute trace. Et je croyais presque entendre ta voix tendre murmurer « Viens plus près ». J'étais ému comme autrefois dans cette auberge au fond des bois. J'avais des larmes plein les yeux et je trouvais ça merveilleux. Durant toute la journée, après tant et tant d'années, dans la chambre abandonnée, je nous suis revus tous deux. Mais rien n'était à sa place, je suis resté tête basse, à me faire dans la glace, face à face la grimace. Enfin j'ai poussé la porte, que m'importe un nini, c'est fini. Pourtant quand descendit le soir, je suis allé tout seul m'asseoir sur le banc de bois vermoulu où tu ne revins jamais plus. Tu me paraissais plus belle, plus charmante, plus cruelle qu'aucune de toutes celles pour qui mon cœur a battu. Et je rentrais l'âme lasse, cherchais ton nom dans la glace, juste à la place où s'efface quoi qu'on fasse toute trace. Mais avec un pauvre rire, j'ai cru lire après tout, on s'en fout. Depuis l'enfance, depuis l'âge de 15 ans, peut-être parce que le monde ne me convenait pas tel qu'il est, enfin ça c'est une explication a posteriori aussi, hein, c'est toujours ça, c'est toujours sujet à caution. Parce que le monde ne me plaisait pas tel qu'il est, je me suis fait à côté de ce monde un monde parallèle, hein, dans lequel s'agitent les personnages que j'invente, auxquels je fais faire à peu près ce que je veux, s'agitent les idées de mon choix. Tout ce qui reste de l'époque, de cette époque extravagante et un peu folle, de mes 18 à 25 ans, là. Ce qui me reste, il me reste quelques chansons. Mon oncle Rodolphe avait 102 ans, il est mort dimanche, mais le vieux chameau dans son testament a pris sa revanche. Tout l'argent que je guettais aux œuvres de charité, moi je dois me contenter
du château qu'il habitait. Je l'ai visité, c'est un vieux château du Moyen-Âge avec son fantôme. À chaque étage, dans toutes les chambres d'amis, il y a des souris sous les lits. Non, si vous n'en voyez pas, c'est parce qu'il y a des rats gros comme ça. C'est un vieux château du Moyen-Âge avec son fantôme. À chaque étage, c'est un vieux château, toto, cerné de corbeaux, bobo. Il y a deux bruits qui me rappellent mon enfance, mais qu'on n'entend plus tellement ici. C'est le bruit du mistral et puis le chant des crapauds le soir. Ce petit chemin qui sent la noisette, ce petit chemin n'a ni queue ni tête. On le voit qui fait droit, petit tour dans les bois, puis il part au hasard en flânant comme un lézard. C'est le rendez-vous de tous les insectes, les oiseaux pour nous y donnent leur fête. Les lapins nous invitent, souris-moi, courons vite, ne crains rien, prends ma main dans ce petit chemin. Ce petit chemin qui sent la noisette, ce petit chemin m'a tourné la tête. J'ai posé trois baisers sur tes cheveux frisés et puis sur ta figure toute barbouillée de murs pour nous observer. Des milliers de bêtes se sont installées par-dessus nos têtes, mais un lièvre au passage nous a dit soyez sage, ne crains rien, prends ma main dans ce petit chemin. Pom, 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 pom. J'ai posé trois baisers sur tes cheveux frisés et puis sur ta figure toute barbouillée de murs pour nous observer. Des milliers de bêtes se sont installées par-dessus nos têtes, mais un lièvre au passage nous a dit soyez sage, ne crains rien, prends ma main dans ce petit chemin. C'est pas ma place, l'Académie française, et encore une fois, on m'a jamais demandé sérieusement d'en faire partie, et puis ça me gênerait d'en faire partie, quoi. C'est pas sérieux, cette histoire d'Académie française. Un auteur de chansons n'entre pas à l'Académie française. Et puis d'ailleurs, encore une fois, on n'en voudrait pas. Il y a des soldats dans l'Académie française, et je ne vois vraiment pas ce qu'ils y font, là. Je ne pense pas que ce soit leur place. Sur le plancher du salon sont rangés les soldats de plomb, fantassins et artilleurs, des cavaliers, des sapeurs. Ils vont jouer leur destin, pourtant aucun ordre ne vient. Rentre en plan, pas de grande parade, ferme le banc, pas de mousquetade. Tout le monde au garde à vous, mais le général dort debout. Les soldats, il est pourtant vrai, on avait dit qu'ils se battraient. On devait faire une jolie guerre, mais le général dort debout. Les officiers ne sont pas contents, du colonel au sous-lieutenant, transmettent ce commandement. Baboum, badaboum, rompez les rangs, regardez la tête penchée, il faut l'amener se coucher, se tantôt pas de héros, car le général fait dodo. Rentre en plan, pas de grande parade, fermez la banque, pas de mousquetade, tout le monde au garde à vous, mais le général dort debout. Les soldats, il est pourtant vrai, on avait dit qu'ils se battraient. On devait faire une jolie guerre, mais le général dort debout. Les officiers ne sont pas contents, du colonel au sous-lieutenant, transmettent ce commandement. Baboum, badaboum, rompez les rangs, boum, regardez la tête penchée, il faut l'amener se coucher. Ce tantôt, pas de héros, car le général fait dodo. Ce tantôt, pas de héros, car le général fait dodo. L'enfance, moi, c'était la chanson, je pensais qu'à ça.
Je pensais qu'à ça du matin au soir, je chantais du matin au soir, je chantais n'importe quoi. D'ailleurs, tout me plaisait à ce moment-là, je ne triais pas encore. Toutes les musiques me plaisaient, quoi, parce que forcément, quand j'en connaissais pas beaucoup, alors tout ce qui paraissait me plaisait. Le nombre de chansons que je sais, l'avant-guerre, est incroyable. Même depuis 1900, quoi, parce que mon grand-père, ma grand-mère, mon père et ma mère chantaient, alors je sais toutes leurs chansons. Et puis celles que j'apprenais aussi en cours de route, hein, celles de mon époque. Hein. Ce qu'on peut rigoler par les beaux soirs d'été, sous le kiosque à musique, on entend l'orphéon, les tambours, les clairons, la fanfare et la clique. Pas besoin de payer pour entendre aboyer tous les chiens du quartier. Et dans tous les concerts, on joue Mozart ou Wagner sous le kiosque en plein air. Avec un air timide, le fils du percepteur joue de l'ophicléide. Il en est tout en sueur. Le notaire en personne, ajustant son lorgnon, prend son bigophone ou son vieux trombone et joue l'air des lampions. Ce qu'on peut rigoler par les beaux soirs d'été. Le kiosque à musique, on entend l'orphéon, les tambours, les clairons, la fanfare et la clique. Pas besoin de payer pour entendre aboyer tous les chiens du quartier. Et dans tous les concerts, on joue Mozart ou Wagner, ou sous le kiosque en plein air. Si moi je n'avais pas eu le courage d'écrire après les autres, je me serais tu depuis longtemps, parce que dans le passé, il y a des tas de gens qui ont écrit 100 fois mieux que je n'écrirais jamais, qui avaient plus de talent que moi, et ça ne m'a pas empêché d'écrire des chansons. J'aime beaucoup Charles Trenet. Je peux te chanter quelques chansons de Trenet, mais je peux pas en parler. Hier dans une boîte de nuit, on vit d'arriver tout seul sans bruit un homme à l'allure étrangère. Ses yeux avaient des reflets verts, c'était le reflet des pelouses. Sa voix avait un timbre clair, il avait l'accent de Toulouse. Un peu plus tard, quand il sortit en donnant son ticket de vestiaire, la dame du vestiaire lui dit cette phrase très singulière: monsieur, monsieur, vous oubliez votre cheval. Ne laissez pas ici cet animal, il serait vraiment trop mal. Monsieur, monsieur, chose pareille est anormale. Dites-nous plutôt, comment à plutôt vous avez connu grand-mère. Comment à Paris, le jour du Grand Prix, vous êtes foutu la gueule par terre, grand-père. Etc. On n'en voit jamais le bout de traîner parce qu'il a fait pas mal de choses. J'entends la voix des flots enchanteurs qui font au fond de mon cœur des sérénades. J'entends le triste appel des bateaux et la chanson des oiseaux sur l'esplanade. On voit si le ciel peuplé de ces moutons blancs, voici la mer troublée, spectacle troublant. J'entends la ville qui me dit bonsoir, et moi sur le quai de la gare, je dis de mon mieux des mots d'adieu. Dans le train de nuit, il y a des fantômes qui me sourient quand nous passons dans les prairies. Dans le train de nuit, il y a les royaumes, et puis Paris, au bout de la nuit. Danse sur la rivière des ombres familières. J'entends les mots de nos rendez-vous, le tu remplace le vous, c'est la campagne. J'entends claquer ton pas dans la rue quand le jour a disparu, je t'accompagne. J'entends la ville qui me dit bonsoir, et moi sur le quai de la gare, je dis de mon mieux des mots d'adieu. Il faut dire que Trenet a quand même fait
des tas de chansons pas mal. Je les connais toutes. Sur le toit de l'hôtel où j'habite avec toi, quand j'attends ta venue, mon ami, quand la nuit fait chanter plus fort et mieux que moi tous les chats, tous les chats, tous les chats. Que dit-on sur les toits, que répètent les voix de ces chats qui s'ennuient, des chansons que je sais, que je traduis pour toi, les voici, les voilà. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent chacun pour soi, chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Papa dit qu'il l'a vu, ça, lui. Philosophe, écoutez cette phrase est pour vous. Le bonheur est un astre volage qui s'enfuit à l'appel de tous nos rendez-vous. Il s'efface, il demeure devant nous. Quand on croit qu'il est loin, il est là tout près de nous. Il voyage, il voyage, il voyage. Puis il part, il revient, il s'en va n'importe où. Cherchez-le, il est un peu partout. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent chacun pour soi, chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Papa dit qu'il l'a vu, ça, lui. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de voyage dans la lune? Quand tu as des pauvres types qui s'emmerdent dans ta rue, tu comprends, et que tu connais pas, c'est emmerdant, cette histoire de voyage dans la lune. Et tant qu'on ne connaîtra pas son voisin, et on en est là, le voyage dans la lune... Non, la lune, c'est pas assez loin, tu vois. Non, écoute, le voyage dans la lune, je conteste pas que ce soit un truc prodigieux. Encore une fois, je trouve pas ça étonnant, quoi, qu'on aille dans la lune, je m'en fous. Je tiens pas à ce qu'on aille dans la lune, sauf avec Jules Verne. Avec Jules Verne, oui, je trouve ça marrant. Terre, terre, oui c'est toi, terre, terre, je te vois, terre, terre, viens à moi, oui terre, je suis à toi. Tout comme Colomb sur son bateau, nous voguions à la dérive, l'eau était sale, ah quel salaud, ah quel mini-mélo. Oui mais un jour, tout devint beau, tout devint clair sur la rive, et l'on riait, l'on pleurait, et le monde chantait, tout traînait bien. Un café, vous êtes entré par hasard, tout ébloui par les lumières du boulevard, bien installé devant la grande table. Vous avez bu, qu'elle soit finlandale. Tous les garçons jonglaient avec Paris Soir, et la caissière souriait de dans son comptoir. Elle vous aimait. Elle les a griffés tous ces gueulards, ces assoiffés du grand café. Il a pas fait n'importe quoi, traîner. Il pleut dans ma chambre, il pleut dans mon cœur. Douce pluie de septembre, chante un air moqueur. Dans toute la campagne, poussent de beaux champignons. Et dans la montagne, le vent joue du violon. Tous les chats de gouttière chantaient dans ce temps rond. Voilà ce qu'on entend la nuit, c'est la chanson de la pluie. J'ai ta main dans ma main, je joue avec tes doigts, j'ai tes yeux dans mes yeux, et partout l'on ne voit que la nuit, belle nuit, que le ciel merveilleux, qui fleurit tour à tour dans les mystérieux. Viens plus près, mon amour, ton cœur contre mon cœur, et dis-moi qu'il n'est pas le plus charmant bonheur. Une étoile m'a dit, deux étoiles m'ont dit, connais-tu le pays du rêve là-haut enchanté, le pays d'amour où sous le ciel bleu tout est joyeux. Les beaux jours sont courts au pays d'amour, et les nuits sont brèves. Mais l'on vit sa vie loin de tout souci. Viens cette nuit passer du mystère que tu veux. En voilà ta la la part. Oublie la terre. Viens avec nous, tu verras les joyeux matins et les grands chemins où l'on marche à l'aventure.
hiver comme été, toujours la nature, la route enchantée. Boum, le monde entier fait boum, tout avec lui dit boum, quand notre cœur fait boum, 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 on n'entend que boum, boum, ça fait toujours boum, boum. J'ai connu de vous les soupes brûlées, les ragoûts trop doux, les tartes salées. Pour un oui, un non, vous sautiez du balcon, tranquille je vous laissais tomber du rez-de-chaussée. J'ai connu de vous les assiettes qui volent, les soirs de courroux. Quand vous étiez folle, vous voyez, madame, que l'on n'oublie pas tout. Moi je pense encore à vous. Je me souviens de la boutique, de la cuisine, où bien gentiment voisinait le poivre avec la naphtaline, le sucre, la moutarde, le lait, la chicorée. Quand on a connu les mêmes ivresses et qu'on ne s'aime plus, il y a la tendresse. Vous voyez, madame, que l'on n'oublie pas tout. Moi je pense encore à vous, moi je pense encore, moi je pense encore, moi je pense encore à vous. Amoureux d'une cousine qui pouvait avoir 20 ans, je vivais, on le devine, à le temps, le printemps, inquiétant. Excitant, on se couchait sur la plage, c'était pas encore l'été, on avait l'air d'être sage, en vérité on l'était. Quel état que l'été met en moi, quel émoi et quel mois de mai. Pigeons volent, hémisphères volent, herbes volent, tout tourne et vole autour de notre amour. Jambes volent, les mains volent, la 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 la, volent de beaux trésors, trésors en or. À quelle émotion, à quelle passion, à quelle vigueur, quelle douceur. Mais je peux pas chanter traîner, moi, enfin. On peut pas chanter en jouant de la guitare, ça n'existe pas. C'est le jeune Chélipan qui s'en va faire la fête avec une gigolette sur le Yantzekia. C'est le jeune Chélipan qui s'en va faire la fête avec une gigolette sur le Yantzekia. Il lui dit, tu seras ma gosse, je serai ton petit chinois, avec toi je serai parosse, car j'aime trop ton petit minois. C'est le jeune Chélipan qui s'en va faire la fête avec une gigolette sur le Yantzekia. C'est un peu mon côté passéiste. Moi, j'aime bien ces choses-là aussi parce que elles me rappellent mon oreille toute neuve. La musique nègre et le jazzote sont le genre de vieille machine. Au jour et pour être dans la note, il faut du swing. Le swing n'est pas une maladie, le swing n'est pas une mélodie. Mais aussitôt qu'il vous a plu, il vous prend et ne vous quitte plus. Je suis swing, zazou, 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 zazouzé. Je suis swing, c'est fou ce que ça peut me griser. Quand je chante un chant d'amour, je le pimente d'un tas de petits trucs autour. Je suis swing, zazou, zazou, je m'amuse comme un fou. J'ai dû le prendre un peu haut, ça sent. L'autre matin à l'opéra, j'allais voir le directeur. Je voulais chanter la Traviata en ré majeur. Il m'a d'abord interrogé, est-ce que vous êtes ténor léger, basse chantante ou baryton? J'ai répondu à mes noms. Je suis swing, zazou, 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 zazouzé. Je suis swing, c'est fou ce que ça peut me griser. Quand je chante un chant d'amour, je le pimente d'un tas de petits trucs autour. Je suis swing, zazou, zazou, je m'amuse comme un fou. Parle. Je n'ai jamais perdu un ami en route.
les seuls amis que j'ai perdus, et dont je me sois détourné, c'est les morts. Je suis fidèle à l'amitié, oui, mais il n'y a rien d'extraordinaire là, c'est parce que les gens que j'ai rencontrés quand j'avais 14 ou 15 ans continuent de me convenir, je continue de leur convenir. Mon ami Delpont de 7, hein, mon ami Corne de Rock, je les ai connus à la maternelle. Mais parce qu'on a tendance à s'imaginer que parce qu'un type se met à avoir du succès, il laisse tomber tout le monde, il paye ses femmes, les femmes qui là ne lui conviennent pas, il leur faut la femme d'une classe inférieure, les amis qui là ne lui conviennent pas, il leur faut les amis de conditions supérieures. Là, c'est pas du tout vrai du reste, ça. Presque tous les gens qui sont devenus célèbres ont gardé les amis qu'ils avaient avant. C'est une idée fausse, ça. Il existe des gens qui changent d'amis, il existe des gens qui changent de femme, il existe des gens qui changent de quartier quand ils changent de conditions sociales. Moi, d'ailleurs, je n'ai pas changé de conditions sociales. Je suis toujours le chien perdu qui est arrivé un jour chez Jeanne. J'ai ce malheur de ne pas croire en Dieu. Mais comme j'en parle, étant donné que j'ai quand même été élevé dans cet esprit et que même ceux qui ne croient pas en Dieu, les athées, Dieu finit quand même par avoir de l'importance pour tout le monde, même pour les non-croyants. Je parle aussi beaucoup de Dieu si vous voulez, je le cherche un peu dans mes chansons. Je le cherche un peu, j'espère, s'il existe quand même, qu'un de ces jours, il ne va pas tarder à me faire signe, parce que c'est long. Mon poète préféré, c'est quand même le Christ. En admettant que le Christ ait existé, évidemment, et qu'il ait écrit, et qu'il ait inspiré les évangiles. C'est mon poème préféré, si vous voulez. Si l'on trouve dans mes chansons, dans mes lignes, quelque chose de mystique, cela provient de ce que je me suis nourri de ce fameux poète. Valéry disait que un poème a bien sûr une valeur en soi, mais il a la valeur aussi que lui donne celui qui le goûte, celui qui le lit, celui qui le chante, celui qui l'aime. Alors il est possible que j'ai payé mon écho, que j'ai apporté ma quote-part à la lecture de l'Évangile. Le revois-tu, mon âme, ce boulmiche d'autrefois, et dont le plus beau jour fut un jour de beau froid. Dieu s'ouvrit-il jamais une voie aussi pure au convoi d'un grand mort suivi de miniatures? Tous les grognards petits de Verlaine étaient là, tout sautant, frissonnant, glissant sur le verglas, mais qui suivait ce mort et la désespérance, morte enfin du premier rossignol de la France, ou plutôt du second, François de Montcorbier. Voici belle lurette, en fut le vrai premier. N'importe les liens, je vous suivrai toujours. Premier, second, vous seul, en ce plus froid des jours. N'importe, je suivrai toujours l'âme enivrée, affolée d'une espérance désespérée. Montesquieu fait en sac et Bibi la purée, vaut de garde du corps. Entre tous, moi dernier. Quand il m'arrive de retrouver des lettres que j'écrivais à 24 ou 25 ans, je suis effaré de ce qu'elles contiennent. Je trouve même qu'elles sont parfois assez riches, mais très vite, en faisant appel à mes souvenirs, en fouillant mon armoire à souvenirs, très vite, je fais référence à André Gide, à Camus, à tous les auteurs que je lisais à cette époque. Les littérateurs que l'on lit vous apportent des notions qui ne sont pas à vous. Vous les faites vôtres et puis après, ça chemine en vous, mais ça, vous les attribuez, mais elles ne sont pas forcément en vous. Je pense que si on m'enlevait tout ce que les autres m'ont donné, si l'on pouvait effacer toutes les influences reçues depuis l'enfance, il resterait peu de choses appartenant vraiment
se dénommer Brassens, il resterait vraiment peu de choses personnelles. Bien sûr, on prend les idées des autres et on les ajuste à sa nature, à sa vie intérieure, à son caractère, mais rien n'est vraiment à soi. Et il est très difficile de décider, quand j'écris quelque chose, si j'aurais écrit la même chose, si j'aurais même senti la même chose, sans faire référence aux lectures que j'ai eues, aux événements extérieurs qui se sont passés, qui ont exercé une modification en moi. La vie intérieure a des frontières tout à fait ouvertes. N'importe qui peut pénétrer là-dedans, sans montrer de laisser passer. On entre là-dedans finalement comme dans un moulin. Une casquette sur l'œil, marchant avec orgueil, embombant le thorax. C'est le dénommé Mimile, bien plus bouillant qu'Achille et bien plus beau qu'Ajax. C'est pourquoi tout lui est dû, dans toutes les rues du 20e arrondissement. Mais sous ses airs de terreur, se cache un bon petit cœur plein de jolis sentiments. C'est un gars de Ménilmontant, un vrai petit parigot, un gavroche, un titi, un marrant, Mimile. Il est toujours content. C'est fou ce qu'il est complaisant. Avez-vous besoin de lui? Appelez-le simplement en faisant Mimile. Mimile répond présent. Il joue les mauvais garçons. Il imite leur façon. Il trouve que ça fait chic. Mais c'est pas un méchant loup, il passe entre les clous et il salue les flics. Il fait pas bosser les dames, pour lui le macadam, c'est un vilain business. Il vote, il paie son loyer, faudrait pas le supplier pour qu'il aille à la messe. C'est un gars de Ménilmontant, un vrai petit parigot, un gavroche, un titi, un marrant, Mimi. Il est toujours content. C'est fou ce qu'il est complaisant. Avez-vous besoin de lui? Appelez-le simplement en faisant Mimile. Mimile répond présent. Quand j'étais jeune, quand j'avais 18, 19 ans, dans la bande à laquelle j'appartenais à Paris, on ne recevait pas les gens qui portaient des cravates. On trouvait que les gens qui portaient les cravates étaient tous des cons. Et puis on s'est aperçu que des gens, pour que ça n'avait pas une très grande importance de porter, le port ou l'absence de cravate n'ont pas tellement d'importance. Mais ça, on ne le sait pas quand on s'est persuadé un beau jour, quand on a décidé que porter la cravate c'était imbécile, ou porter les cheveux courts c'est imbécile, évidemment, on a du mal à accepter des gens, même plus intéressants que nous, qui portent une cravate et qui ont des cheveux courts. Oh là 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 là, quel cafard! Oh là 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 là, quel cafard! Il vint au monde par un jour de pluie, pendant que sa mère épluchait les oignons. C'est pour cela que plus tard dans la vie, dans toutes les grandes occasions, il pleurait comme une madeleine. Il pleurait, pleurait, pleurait. Il pleurait comme une fontaine. Toutes les larmes de son corps y passaient. Oh là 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 là, quel cafard! Oh là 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 là, quel cafard! Quand un vicomte rencontre un autre vicomte, qu'est-ce qui se raconte? Des histoires de vicomte. Quand une marquise rencontre une autre marquise, qu'est-ce qu'elles se disent? Des histoires de marquises. Chacun sur terre se fout des petites misères de son voisin du dessous. Nos petites affaires à nous, nos petites affaires, c'est ce qui passe avant tout. Malgré tout ce qu'on raconte, partout, partout, qu'est-ce qui compte en fin de compte? Ce qui compte surtout, c'est nous. Chacun sur terre se fout des petites misères de son voisin du dessous. Malgré tout ce qu'on raconte, partout, partout, qu'est-ce qui compte en fin de compte? Ce qui compte surtout, c'est nous. Padam pam, chacun sur terre se fout des petites misères de son voisin du dessous.
Moi, je me fais une idée générale de la femme à cause des femmes que j'ai connues. J'ai connu toute espèce de femmes. J'ai connu des bonnes fées, j'ai connu aussi des fées carabosses. Je ne veux pas être féministe, mais enfin, il me semble que souvent les hommes se comportent assez mal envers la femme. La femme est un être fragile, la femme est un être qui, sur le plan sexuel, n'est pas tout à fait conçu comme nous. Il ne faut pas se jeter sur elle brutalement. Enfin, on peut le faire, ça. On peut le faire, mais il faut choisir le moment où elle attend ça. Tu veux que je te chante une belle chanson, mais je ne connais pas la musique. Je peux, si tu le veux, prendre quelques leçons et suivre les concerts symphoniques. Mais je trouve ça bien inutile, fatigant et difficile. Alors, si tu veux m'écouter, je vais faire un effort et je vais chanter sur deux notes. Je te dis que je t'aime sur trois notes. Je te donne mon cœur sur quatre notes. Je développe le thème et sur toute la gamme, je chante mon bonheur. Quoi tu trouves ma chanson mal faite? Ben vois-tu, je suis déçu. J'en connais de beaucoup plus bêtes qui ont plu, évidemment. Si tu veux que je te le prouve, écoute-moi sans te fâcher. Faut chercher jusqu'à ce que l'on y trouve un sens caché. Les deux notes, c'est ta vie et la mienne. Les trois notes, c'est nous et notre amour. Les quatre notes, sont nos mains qui se tiennent. Et puis toute la gamme se traduit par toujours. La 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 la. Si tu veux que je te le prouve, écoute-moi sans te fâcher. Faut chercher jusqu'à ce que l'on y trouve un sens caché. Les deux notes, c'est ta vie et la mienne. Les trois notes, c'est nous et notre amour. Les quatre notes, sont nos mains qui se tiennent. Et puis toute la gamme se traduit par toujours. Il ne me déplaît pas de déplaire à certains aussi. Il y a certaines admirations qui pourraient plutôt me défriser. Tu n'as que 16 ans et faut voir comme tu affoles déjà tous les hommes. Est-ce ton œil si doux qui les mine, ou bien les rondeurs de ta poitrine qui les rend fous? Oh Catarinetta bella chichi, écoute l'amour t'appelle chichi. Pourquoi dire non maintenant? Ah, ah, faut profiter quand il est temps. Ah, ah, plus tard quand tu seras vieille chichi, tu diras baissant l'oreille chichi. Si j'avais su en ce temps-là. Ah, ah, oh ma belle Catarinetta. La grippe et je m'en excuse auprès de Tino Rossi. J'étais un enfant assez difficile. Au dire de ma sœur, qui elle garde la mémoire de ce temps-là puisqu'elle était mon aînée de 10 ans, j'étais très gentil mais j'étais insupportable. Je cassais tout, je faisais des fugues. Je m'amusais à faire des expériences quand j'ai rencontré la chimie à 14 ou 15 ans, des expériences dangereuses. J'ai mis le feu à la maison un jour. Une charmante petite flûte se promenait dans les bois et faisait mille culbutes en chantant ta pleine voix. La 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 la. Mais dans un coin, un trombone en train de pêcher le goujon aperçut la mignonne et il tombe en pamoison. Il lui dit, ma petite flûte, je vous aime comme un fou. Elle lui répondit, zut, je suis bien trop belle pour vous, vilain. Mais de sa voix magnifique, il lui dit tout son amour. Très émue par sa musique, elle l'aima à son tour. Puis devant monsieur le maire, ils allèrent prestement. Elle au bras de son vieux père, lui au bras de sa maman. Le maire dit, mademoiselle, en voulez-vous pour mari?
Et vous, monsieur, cette belle, l'accepterez-vous aussi? Et d'une voix solennelle, tous deux ont répondu oui. Il y a une suite, ils eurent sans doute beaucoup d'enfants, etc., etc. Mais je la sais pas. J'ai souvent dit, d'ailleurs, je le répète, que si j'aurais aimé être un chat, ça m'embêterait d'appartenir à quelqu'un, de tomber sur une mémère à chat, là, qui m'habille, qui me plotte, qui me trouve un coussin, qui me décide de m'appâter. Je crois que je ressemble assez au chat. Comme elle s'amuse bien toute seule, la petite femme qu'elle a devant moi, pour préférer à ma gueule la sale gueule d'un Pékinois. J'ai beau lui faire des avances, cligner de l'œil et lui dire heps, elle m'oppose l'indifférence. Elle n'a Dieu que pour son kleps, mon petit chinkon, tout petit petit chien-chien. Fais bis à sa mère, chinkon, dis-moi que tu m'aimes bien. Mauvais caractère, mort le vilain monsieur, mort mon bijou, à qui il est délicieux quand il fait joujou. Et donc, ce n'est pas un petit chien quelconque, chinkon. Je prépare une harangue, oh madame, le beau toutou. Le toutou me tire la langue et se met à cracher partout. Mais la dame est moins sauvage, elle sourit de mon embarras. N'écoutant que mon courage, je prends le chien dans mes bras. Mon petit chinkon, tout petit petit chien-chien, fais bis à sa mère, chinkon, dis-moi que tu m'aimes bien. Mauvais caractère, il fait sur mes genoux, ah ben tant pis, bah ce n'est après tout qu'un petit titi. Dis donc, ça n'est pas un petit chien quelconque, chinkon. Bien que durant toute ma vie, j'ai haï les Pékinois, nous vivons de compagnie, depuis lors, elle, lui et moi. Il partage en camarade tout ce qui n'était qu'à lui. En échange pour sa promenade, je me lève toutes les nuits. Pauvre petit chinkon, tout petit petit chien-chien, fais bis à sa mère, chinkon, nous accommodons fort bien. Mauvais caractère, comme elle nous aime beaucoup, elle nous confond, elle m'appelle mon toutou et lui par mon nom. Dis donc, ça n'est pas un petit chien quelconque, chinkon. Les gens protestent quand on pratique la vivisection sur les animaux, mais on la pratique aussi dans leur intérêt à eux pour qu'ils se nourrissent. Ils ne disent rien. Personne ne proteste trop quand on fait les expériences de vivisection sur les rats. Si vous faites des expériences de vivisection sur des chats, les chats ont des amis. Sur des chiens, les chiens ont des amis. Sur des éléphants, les éléphants ont des amis. Sur des phoques aussi, les phoques ont des amis. Et tout ça est bien heureux d'ailleurs. Mais tout le monde, ça va être un tollé général. Tout le monde va rouspéter, tout le monde va prendre la défense de ses animaux. Mais sur les rats, personne ne dit rien, personne n'intervient. Et personne n'intervient non plus quand un hameçon se plante dans la gueule du poisson. Et pourtant, ça ne doit pas être tellement rigolo. Ce n'est pas une expérience de vivisection, mais ça y ressemble foutrement. Fallet le sait qu'il s'est planté un jour un hameçon, un jour que Fallet était à la pêche, en lançant son moulinet. Je ne sais pas comment il a fait, parce que ça, c'est un truc extraordinaire. Moi, j'ai essayé à plusieurs reprises, non pas avec un hameçon, mais en faisant semblant, essayer de me planter quelque chose dans la bouche, c'est pas possible. Fallet, lui, est arrivé. Fallet s'est planté un hameçon dans la lèvre. Et il est allé comme ça, après avoir coupé le fil, il est allé comme ça trouver le médecin, en lui disant, j'ai besoin de vous. Et l'autre lui a dit, pourquoi? Et lui a montré, il s'était planté un truc. Mais d'après Fallet, c'est pas très rigolo d'avoir un hameçon planté dans la lèvre. Alors pour les poissons, ce n'est pas très rigolo non plus. Alors je pense que l'état de gens proteste quand on envoie des singes dans l'espace, proteste quand on fait des expériences sur des chats. Ils mangent du lapin, ils mangent du poisson. Comment tu tends les lapins, comment tu tends les poissons, comment tu tends les veaux, comment les élèves-t-on, même pour les tuer? Après tout, je sais pas si... Moi, j'ai déjà vu tuer des poules par ma grand-mère. Je pouvais jamais en manger. Dans un tout petit pays perdu, l'an passé, j'ai vu la dernière des bergères. 18 ans et un prix de vertu, c'était la fille la plus sage.
village. Elle filait la quenouille en gardant ses moutons. Elle avait des bas de coton et se moquait bien des garçons penauds et bredouilleux. Et ma bergère était fraîche, elle ignorait le phare. Elle n'empruntait rien à l'art et son charme était campagnard et doux comme une pêche. Une pêche. J'en devins tellement amoureux que j'allais dire mon envie à ma mie. Je lui offris mon cœur généreux, ma maison, toute ma fortune, et la lune, et le front dans la poussière. Je lui dis mon amour, et des serments et des toujours, quantité de mots anour qu'aiment tant les bergères. Quand j'eus bien fait l'imbécile, elle me dit gentiment, je n'ai pas besoin d'un amant, je préfère mes moutons blancs qui sont plus dociles. Ça me fait de la peine que les chanteurs pensent pas à chanter ça. Quand j'eus bien fait l'imbécile, elle me dit gentiment, je n'ai pas besoin d'un amant, je préfère mes moutons blancs qui sont plus dociles, plus dociles. C'est Jean Sablon qui chantait ça. Vous, mes amis, mes souvenirs, si vous la voyez revenir, dites-lui que mon cœur lassé vient de rompre avec le passé. Je tire ma révérence et m'en vais au hasard par les routes de France et de Navarre. Mais dites-lui quand même, simplement, que je l'aime. Dites-lui, voulez-vous bonjour pour moi, et voilà tout. J'avais sa préférence, j'étais son seul bonheur. Hélas, les apparences et le sort sont trompeurs. Un autre a pris ma place, tout passe, tout casse, tout lasse. Des grands mots, oh pourquoi, non, dites-lui bonjour pour moi. Elle croit que j'ai beaucoup de chagrin, aujourd'hui non, mais peut-être demain. Je pars sans espérance et j'emporte mon cœur par les routes de France ou bien d'ailleurs. Mais dites-lui quand même, simplement, que je l'aime. Des grands mots, oh pourquoi non, dites-lui bonjour pour moi. Brassens, en réalité, c'est la première ride d'adulte. Et je crois qu'il faut se faire des rides dans l'oreille. Je crois que c'est un péché mortel de ne pas écouter Brassens. On peut ne pas l'aimer, on ne peut pas ne pas l'aimer.